Prófessor í stjórnmálafræði segir fádæmi jafn afgerandi hagsmunatengslum milli sjávarútvegsráðherra og Samherja. Umsvif Samherja gerir ráðherra erfitt fyrir að sinna starfi sínu. Ráðherra þessu ósammála. Vonskuveður í flestum landshlutum og hefur vegum víða verið lokað. Gefin hefur verið út gul veðurviðvörun fyrir allt landið að undanskildu Suðurlandi, Faxaflóa og Breiðafirði. Heita vatnið fór af vestan Snorrabrautar í Reykjavík upp úr hádegi. Nú rétt fyrir fréttir tókst að gera við bilunina, en víða þó kalt í húsum. Það einna helst ungt fólk sem kvíðir jólunum, samkvæmt nýrri könnun Gallups. Sífellt fleiri leita til hjálparstarfs kirkjunar, aðallega atvinnulaust fólk og útlendingar. Nokkur ungmenni standa fyrir listasýningu helgina í miðborg Reykjavíkur þar sem þau heiðra minningu vinar síns sem svifti sig lífi í síðasta mánuði. Allur ágóði rennur til stuðningsseturs fyrir ungt fólk. Gott kvöld. Sjávarútvegsráðherra segir það ekki hafa áhrif á hæfi hans sem ráðherra að hann hafi þurft að segja sig frá málum sem tengjast Samherja á ríkisstjórnarfundi í gær. Prófessor í stjórnmálafræði segir fádæmi jafn afgerandi hagsmunatengsl. Á ríkisstjórnarfundi í gær var ákveðið að Kristján Þór Júlíusson sjávarútvegsráðherra myndi segja sig frá málum sem tengjast Samherja og útgerðarfélagi Akureyringa vegna fiskeldis og nytjastofna við Ísland. Málin snúað fjórum stjórnsýslu kærum sem Sigurður Ingi Jóhannsson samgönguráðherra ber nú ábyrgð á. Ég að gera nákvæmlega það sem ég sagði þetta að gera ég tók við þessi embætti í desember 2017 að ef að mál kem inn á mitt borð sem snerta Samherja sérstaklega þá myndi ég meta hæfi mitt og þessi ákvörðun sem að ég ber upp við forsætisráðherra og skettir staðgengli við þessa ákvörðun sem snýr að stjórnsýslu kærum. Þannig að þetta fullkomlega eðlilegt. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, formaður Viðreisnar, sagði fréttastofu í dag að það væri neyðar viðbragð og yfirklóra Kristján Atli Einungis að segja sig frá málum Samherja en halda áfram sem sjávarútvegsráðherra. Þá telja Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar og Oddný Harðardóttir, formaður þingflokks Samfylkingarinnar, nauðsynlegt að hann víki úr sæti sjávarútvegsráðherra. En vandi hans auðvitað sá að umsvif fyrirtækins eru það mikil og víðfem að þau snerta auðvitað miklu fleiri svið ráðuneytisins heldur en þannig eru tekin út fyrir sviga. Þannig að ég ekki alveg viss að þetta leysi málið fyrir hann endanlega og í rauninni eru fá fordæmi til fyrir því að vinna á hagsmunatengsl séu með þeim hætti að snertast með svona afgerandi hætti svona kannski mikinn kjarna í starfsemi ráðuneytisins. Eiríkur segir að með ákvörðun ríkisstjórnarinnar sé verið að viðurkenna að hagsmuna og vinatengslin séu svo náin að ráðherra ráði ekki við ákveðin mál og sé vanhæfur. Kristján ósammála. En sökum stærðar þessa fyrirtækis er ekki, já nánast allar ákvarðanir sem teknar eru í sjávarútvegsráðuneytinu hafa það ekki á einhvern nátt áhrif á Samherja? Ekki frekar heldur en önnur fyrirtæki, ég bara að öllu jafnaði snýst þetta stjórnsýslu ákvarðanir. Það hefur verið galli á umræðinu hér á Íslandi að við erum gjörn á það að tengja afsagnir á þeirra við einhvers konar sekt eða viðurkenningu á sekt. En það eru þetta ekki aðeins við slíkar aðstæður sem ráðherrar kann að þurfa að segja af sér. Stundum bara koma upp mál eða aðstæðu breytast með þeim hætti að ráðherrann orðin vegna atburða sem hann ræður ekki við sjálfur, orðin vanhæfur í einhverjum málum og þá eru þetta eðlilegasti hlutur í heimi að stíga til hliðar. Vegir eru lokaðir víða land vegna snjókomu, veður og færðar að versna í flestum landshlutum. Skiltið fyrir Öxnadalsheiði lýsandi fyrir ástandi á fjallvegum, en Öxnadalsheiði var lokuð í allan dag. Hálka eða snjóþekja á flestum vegum á Norðurlandi og skafrenningur á fjallvegum. Þæfingur og skafrenningur frá Hofsósi að Ketilási og veður og færð fer vestnandi á Þverárfjalli. Vegurinn almenninga til Siglufjarðar lokaður vegna veðurs og Víkurskarð ófært. Á Norðausturlandi hálka eða hálkublettir á vegum og víða skafrenningur. Lokaður Hólasand, Mývass og Möðrudalsöræfi og Vopnafjarðarheiði. Fyrir austan eru veginn Fjarðarheiði og Vaskarð eystra lokaðir.
Á suðausturlandi er hringvegurinn lokaður frá Núpstað, vestan Skeiðarársands og austur að Jökulsárlóni. Á Vestfjörðum er hálka eða hálkublettir og víða mjög hvasst á fjallvegum og lítið skyggni. Veðurstofa Íslands hefur gefið út gula viðvörun í öllum landshlutum fyrir utan Suðurland, Faxaflóa og Breiðafjörð. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur, þetta setur aldeilis strik í reikninginn í jólaundirbúningi landsmanna. Hvernig eru horfurnar núna í kvöld og á morgun? Það eru ekki góður í kvöld og nótt og svona fram á morgundaginn er þetta frekar slæmt á norðan til á landinu og fyrir austan líka. Það er bálkvast undir Vatnajökli, verður það í kvöld og svona fram á morguninn, lagast þá þar. Dregur úr vindi svona smá saman á morgun en kannski ekki nótis að verði skánandi færið að ráði fyrir en kannski mjög seint á morgun, annað kvöld og sannlega svona fyrir þetta eitthvað rætast úr þessu. En síðan bara útlit fyrir fínasta veður, svona jólaveður, hátíðaveður, Þorláksmessu og áfangadag fínasta veður. Það er alltaf að góður hrýttir, svo heyrum meira þeim á eftir. Takk fyrir komuna hingað. Gat kom á eina af stærstu heitavatnsæðum borgarinnar eftir hádegi í dag. Stór hluti borgarbúa bjó sig undir kalda nótt. Nú rétt fyrir fréttir tókst að stöðva lekann. Hádegisbil í dag uppgötaðist rof í einni af aðalæðum hitaveitunnar í Reykjavík. Til að unnt væri að laga hana þurfti að loka fyrir heita vatnið vestan Snorrabrautar. Rofið var það alvarlegt að ekki var hægt að bíða með viðgerð fram á kvöld. Mikið lak úr æðinni. Slökkva þurfti á dælustöð hitaveitunnar í Öskjuhlíð á meðan á viðgerð stóð og því var vatnsleysið mjög víðtækt. Landspítalinn þurfti að ræsa vara afl vélar til að halda hita á húsum spítalans við Hringbraut. Það gert með svokölluðum vatnskötlum. Þetta í annað sinn sem grípa þarf til þeirra á 50 árum. Á Landakoti ekkert varakyndingarkerfi. Íbúar í vesturhluta borgarinnar byggu sig undir kalda nótt. Og komin í ullasokka utan yfir hnausþykku jólasokkana. Þannig að það eru hérna allir undirbúningur í gangi fyrir kvöldið. Sumir ætluðu að halda á sér hita með því að skrúpa heimilið fyrir jólin. Þá kemur ylur frá kertum, að minnsta kosti ef þau eru nógu mörg. Já, ég býst fastlega við að vinna mér til hita, en ef ekki þá ég fullt af góðum peysum, kraftgala sem ég sýndi ykkur aðan, og hérna teppi og sængur og svo leiðis, og í vestafalli flýja til eldri dóttur minnar sem býr í Hlíðunum. Þá hitti fréttastofa þessar vinkonur sem ætluðu að verja nóttinni í tjaldi. Betra er tjald en kalt hús, eins og við segjum inn í Vesturbænum. Og hlýrra hérna en inn í húsinu? Já, og örugglega. Já, og er gott að vera hérna í hlýjum poka. Já. En þetta er ekki fyrsta nóttin einhver í desember hérna í þessi seldi? Nei, þetta er sjötta nóttin. Já. Við erum búin að vera að gista hérna allar helgar í desember. Þetta er svona eiginlega bara, já, aðvendan í okkur er búin að snúast tjaldgistingar og reyfa okkur. Þannig að þetta var notalegt og þegar þetta kom í dag að það veri heitavars laust, það var bara, ok, þetta er alveg tilvalin afsökun til þess að fara til tjald. Óljóf Snæhólm Baldursdóttir, velkomin til okkur hingað í myndverið. Takk. Þetta er ekki mjög heppileg tímasetning til þess að missa svona vatni rétt fyrir jólin. Hvað, á hverju stafa þið? Það sem gerist er að það lekur vatn ofan á lögnina utanfrá og hún tærist smá saman og það kom á hana gat og það skapaði hana leka. Getur verið þessar lagnir séu bara hreinlega og gamlar þar að fara að endurskoða eitthvað kerfið undir Reykjavík? Nei, þessar lagnir tilteknu eru frá 9. áratugnum og það telst ekki gamalt í hitaveitukerfi. Þessar lagnir eiga að duga í 50, 60, 70 ár, þannig að þetta eru lagnir á besta aldri. Já, en það er hitin er komið, þetta er komið í lag, en það er samt hitin er ekkit að koma alveg strax aftur á húsinu. Nei, það tekur tíma að hleypa vatni aftur á kerfið og það mun gera smátt og smátt í kvöld. Fyrst munum við svona hleypa á kerfin í kringum Öskjuhlíðina eða það byrjar fyrst þar og það er heppilegt því að Landspítalinn er þar, hann er verður einn af fyrstu notendunum til að fá vatn og síðan mun það bara taka nokkra klukkutíma og við gerum ráð fyrir því að það verði komið fullu þrýstingur á allt kerfið klukkan 2 í nótt. Og hvað á fólk að gera til að koma í veg fyrir svona skemmdir og bilanir þegar hitin kemur aftur á lagnum? Það er helst að gæta því að það sé skrúa fyrir alla hitakrana. Þannig að þegar heitavatni kemur aftur á að það leki ekki eða renni ekki út krana sem að hafa jógatu kannski verið skrúaðir frá. Þannig að það er helst að passa það. Já. Að brenna sig ekki á heitavatni þegar kemur aftur. Akkur. Er einhver hætt að þetta gerist aftur fyrir jólin? Er þetta tengt einhver álagi eða einhver slíku núna bara í jólaverði? Nei, þetta voru utanakomandi öfl sem að ollu þessu og það má alveg segja það að
það lán í óláni, þetta gerðist í dag, en kannski ekki á eftir nokkra daga, aðfangadag, Nei. Því að flestir Íslendingar taka jólabaðið sitt seinni partinn á aðfangadag. Ég hugsa að það hefði ekki verið mikil stemming fyrir Nei, því. Nei, við vonum það besta. Takk fyrir komuningað í Vindur, Ólöf Snæhólm Baldursdóttir. En þá Vindur sögunu út í heim því 80.000 manns hafa orðið að flýja Idlib hér að í Sýrlandi síðustu 5 daga. Þar gerir stjórnarherinn harðar loftarásir. Fólkið flýr frá norðvestur hluta Sýrlands yfir landamærin til Tyrklands. Þar fyrir 1 milljón sýrlendinga sem hafa flúið stríðsástandið í heimalandinu. Þrátt fyrir vopnahlýi í Idlib í september hafa 1.300 almennir borgarar farist í árásum stjórnarhersins síðan þá. والله احنا طالعين ما نعرفين لوين والله يكون بعون العالم احسن شيء Flóttamannabúðir við landamærin eru þegar yfirfullar og hefur fólk því orðið að mynda nýjar. Yfir 80.000 manns hafa flúið frá héraðinu síðan á þriðjudag. Héraðið ekki á valdi ríkisstjórnar Assads og eru árásir stjórnarhersins gerðar undir því yfirskyni að ná aftur valdi á svæðinu. Þó eru skólar, markaðir, sjúkrahús og heimili sprengt í loft upp. طبعاً من شهر وقت يوم صارت حملة عجيبة غريبة على المنطقة. طيران حربة، طيران مروحة، براميل، كل أنواع الطيران. وكانت حتى عند الطلاب في القرية مداومين مدارس مداومين. فلما حتى أثناء الدوام إجا برميل جو المدرسة الله ستر. Vinir Sveins Kjartans Hjartarssonar sem lést í síðasta mánuði aðeins 17 ára gamall standa fyrir sýningu og listaverkum hans í miðborg Reykjavíkur helgina. Ágóði sýningarinnar rennur til stuðnings og ráðgjafaseturs fyrir ungt fólk. Haukur Hólm í Ingólfsstræti á sýningunni. Já, Sveinn Kjartan var mjög listrænn, myndlistamaður og tónlistamaður. En Emil Örn, hvernig kom það til að þið ágáði að setja upp þessa sýningu? Okkur langaði bara til þess að minnast hans og sýna hans list og tónlist. Og þið eru að sýna hér verk, alls konar verk eftir hann? Já, við erum að sýna hennar bara myndir eftir hann og svo erum að spila tónlistin hans líka. Ætlaði að gefa þess að tónlist út? Já, við vorum einmitt að gefa hann út að SoundCloud, núna bara rétt á hann. En svo eru líka bólir og eitthvað fleira sem þið hannaði, hvað fatnaður? Já, við erum með bóli og peysur sem við hönnuðum frá verkunum hans og það eru til sölu hérna. Hvernig hefur gengið? Það hefur gengið bara voðalega vel. Og komir verk seljast? Já, við seldum heldur fyrir 330.000 cirka í gær og allir ágróða því að fara beint í bergið. Já, það bergið sem svona, já, hvað gerir bergið? Það svona ráðgjafamiðstöð fyrir fólk sem á í einhverjum erfiðleikum? Það bara, heldur þess að það fyrir svona úlinga og bara alla heldur til að fara að tala við einhvern. Og þetta alveg, þessi sýningar eru þeir mörg sem standi aðeins og þetta svona alveg anda vinnar ykkar? Já, þetta eru svona hans núnustu vinni sem eru minn saman að gera þetta. Halda upp hans nafni. Hjálpar það ykkur að minnast hans og svona kannski að taka stávið að hann er farin að hafa sett upp þessa sýningu? Já, verulega. Bara hjálpaði mjög mikið að geta gert þetta bara fyrir hann. En getur fólk einhvern veginn fylgst með þessari sýningu þó það kom ekki hérna staði? Já, við erum með Instagram sem þá bara clothing_tired. Og tired merkið hans, var merkið hans? Tired graffiti tagið hans sem hafa með. Og það má kannski bæta því við svona alveg í lokin að þessi sýning stendur helgina þannig að henni líkur annað kvöld. Meirinn 50.000 skotvopnum hefur verið skilað til lögreglunar á Nýja-Sjálandi síðustu mánuði. Skotvopnalöggjöf í landinu var hert til muna eftir hryðjuverka árásir í mars. 51 var myrtur og 40 særðir þegar maður ruddist með hálfsjálfvirka byssu inn í 2 moskur í Christchurch 15. mars. Stuttu síðar voru lög skotvopn hert, þar á meðal vopn eins og þau sem árásamaðurinn beitti. Þau eru nú bönnuð, og var eigendum slíkra vopna boðið að skila þeim til ríkisins gegn greiðslu. Nearly 32,000 Kiwis have participated in this. So that assumes that about 15% of the gun owning community, or of the licensed community I should say, have handed in their weapons. And I think that feels about right. You know, I have had
countless feedback from many of these local buyback events, and it has all been good. Yfir 50.000 byssum hafði verið skilað á miðnætti þegar fresturinn rann út. Ríkið hefur greitt byssueigendum upphæð sem samsvarar rúmum 8 miljörðum íslenskra króna. I think the process has been pretty good and pretty fair. Fólki hefur einnig gefist kostur á að skila inn óskráðum byssum án þess að þurfa sæta yfirheyrslu og hefur lögregla lagt hald á tæplega 2.000 byssur sem áður voru í eigu glæpagengja. Það eru þó ekki allir sáttir við þessar breytingar og komu nokkrir mótmælendur saman fyrir utan lögreglustöð í gær. There's a huge amount of firearms owners that are unaware that they're going to become criminals come tomorrow. Það alltaf eitthvað stress fyrir jólin, sögðu flestir sem fréttastofa tók tali í dag. Fólk undir 30 kvíðir jólunum einna helst samkvæmt nýrri könnun Gallups. Fleiri og breiðari hópur leitar til kirkjunar fyrir jólin. Tveir af hverjum þremur hlakka til jólana og meðan rúmlega 4% kvíða þeim. Þetta kemur fram í nýjum þjóðarpúlsi Gallup. Þeir sem hafa minni tekjur og menntun kvíða jólunum meira, samkvæmt könnuninni. Þeir sem starfa hjá hjálparstarfi kirkjunar finna fyrir að fólk leitar þangað í auknum mæli. Aðalega þetta breyting á hópnum. Hópurinn samastendur af Íslendingum sem eru búin að búa við fátækt bara í fjölda ára og verða einhvern veginn einhver breyting að fara á. Stjórnvöld hefur ekki maktað að koma inn og breyta aðstæðum þessa fólks. Atvinnuleysi hefur ekki mælist meira í 5 ár. Nærri 40% þeirra sem eru á atvinnuleysisskrá eru útlendingar. Það er að koma aftur þessi hópur sem eru á atvinnuleysisbótum sem var hættur að koma til okkar. Að tiltölulega fleiri erlendir aðilar að koma til okkar sem að leita til aðstof heldur en Íslendingar. Þeim hefur ekki fjölgað eins mikið. Það sem ekki hefur komið fram í fyrri mælingum Gallups að fólk undir 30 kvíður jólunum einna helst eða 10%. Á eftir koma þau sem eru á fertugsaldri, 6% þeirra segjast kvíða jólunum. Fólk á milli fertugs og fimmtugs líklegra til að segjast bæði hlakka til jólana og kvíða þeim. Fréttastofa kannaði jólastressið í Kringlunni í dag. Það var í morgun, en núna erum við búin að redda eina öllu þannig að vantar bara tvær gjafir. Ekki núna, ég fann að minnka vinna og þannig að þetta er ekkert mál. En það hefur borðið á því einhvern tímann? Já, mjög mikið, sko. Já, það hefur gert það. Af hverju það? Bara tímaleysi. Ég bý út á landi þannig að það minna stress þar inn í Reykjavík. Miklu minna. En hjá ykkur, finnur þið fyrir jólastressi? Nei, ekki, þú veist, það tekur ekki. Þetta hefst allt. Það klárast, það alveg hreinni. En þú? Nei, það ekkert stress. Svo hefur líka tindu og hún sé bara þetta. Já, ég gerði mér stikkfrí. Það hefur verið að leggja síðustu hönd á innkaup, jólainnkaup. Frúin mín hérna einhvers staðar að því. Og heldurðu að hún finnir fyrir jólastressi? Já, ég hef trú að ef það einhver á mínu heimili sem finnir fyrir því, þá var það hún. Og þér hefur ekki dottið í huga að leggja henni meiri hjálparhönd? Jó, maður reyna það svona sem maður getur, en hún bara svo flink við þetta. Hvernig lýsir jólastressið sér? Það þetta klassíska bara, það þrifin og það gjafirnar og sérstaklega núna þegar börnin eru farin að fjölga, þá var þetta fleiri og fleiri gjafir. Já. Finnst þér þetta eitthvað stressandi, jólin? Já. Af hverju? Æ, það stundum svolítið stress þegar maður fer að opna pakkana. Já, það stress að opna pakkana. Jólaundirbúningurinn að ná hámarki og fjöldi fólks voru á ferðin í dag að kaupa gjafir og jólatré eða hlusta á fallega tónlist. Margir lögðu leið sína á jólamarkað Skógræktarfélags Reykjavíkur í Heiðmörk í dag. Sumir vilja höggva sín eigin tré, aðri láta starfsfólki skógræktarinnar það eftir og velja eitt af trjánum sem búið að höggva. Og það getur verið vandi að finna besta tréð. Nei, þetta er miklu stærra en þetta. Já, miklu stærra, en... Hvað er flottasta tréð? Þú búin að finna flottasta tréð? Þetta, að hverju? Pólski listahópurinn Masovse æfði sig í Hallgrímskirkju í dag og undirbjó tónleika síðar daginn. Hópurinn skipaður 100 tónlistamönnum, söngurum og dönsurum og jólin setja mark sitt á dagskrána. Jólahald í Póllandi og Íslandi að mörguleiti líkt, en ekki öllu. Hjá okkur á Íslandi alltaf mikið stress og við erum alltaf hlaupa til að kaupa. Í Póllandi við erum
upplifa til að undirbúa sko hérna eitthvað fjóskildu heimili, til að koma hérna fjóskilda saman, syngja mikið. Það voru minnst okkosti heilmikið hlaup í Laugardalnum í Reykjavík í morgun þegar Þróttur stóð fyrir jóla aðventu þrautahlaupi sínu. Ég með fæf! Þáttakendur þurftu meðal annars að hlaupa 3 kílómetra, hífa sig upp, gera armbeygjur og telja upp alla jólasveinana. Á leiðarenda var boðið upp á kakó og vöflur og það fer ekki á milli mála að Þróttarar eru komnir í jólaskap. Og þá skulum við sjá hvað Haukur Harðarsson verður með í íþróttum kvöldsins. Evrópumeistarar Liverpool og Suður-Ameríkumeistarar Flamengo mættust í úrslitaleik HM félagsliða í fótbolta í Doha í Katar í kvöld. Það voru sérstakar aðstæður á Goodison Park í Liverpool þegar 2 nýráðnir knattspyrnustjórar fylgdust með viðureign Everton og Arsenal í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta úr stúkunni án þess að hafa nokkur áhrif á leikinn. Og aðstæður voru óhagstæðar bæði í Frakklandi og Ítalíu heimsbikarnum í Alpagreinum í dag en það var öllu hlýlegra á jólapakkamóti í skák í Kópavoginum. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Prófessor í stjórnmálafræði segir fá dæmi jafn afgerandi hagsmunatengslum milli sjávarútvegsráðherra og Samherja. Umsvif Samherja gerir ráðherra erfitt fyrir að sinna starfi sínu. Ráðherra þessu ósammála. Vonsku veður í flestum landshlutum og hefur vegum víða verið lokað. Gefin hefur verið út gul veðurviðvörun fyrir allt landið að undanskildu Suðurlandi, Faxaflóa og Breiðafirði. Heita vatnið fór af vestan Snorrabrautar í Reykjavík upp úr hádegi. Nú rétt fyrir fréttir tókst að gera við bilunina en víða þó kalt í húsum. Það einna helst ungt fólk sem kvíðir jólunum samkvæmt nýrri könnun Gallups. Sífellt fleiri leita til hjálparstarfs kirkjunar, aðallega atvinnulaust fólk og útlendingar. Nokkur ungmenni standa fyrir listasýningu helgina í miðborg Reykjavíkur þar sem þau heiðra minningu vinar síns sem svipti sig lífi í síðasta mánuði. Allur ágóðin rennur til stuðningsseturs fyrir ungt fólk. Þessum fréttatími lokið. Næstu frétti verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum einnig á að hægt að horfa á þennan fréttatíma í rúf appinu. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Sviðslist og það að koma fram og hvernig hægt að búa til flott sjó og þetta verkefni auður. Þetta margmiðluna verkefni í rauninni, þú veist, að því maður að gera svo marg. Í Rappabara kynnustu ferskasta fólkinu í íslensku rapsenunni og sjáum á því óvæntar hliðar. Fólkið mitt og fleiri dýr. Durell fjölskyldan frá Bournemouth á Englandi búin að koma sér vel fyrir á grísku eyjunni Korfu.